El escándalo de este año esto es nuestra culpa. Escribiendo antibióticos. Está resfriado. Mucosidad. Tome acitromicina. Tome Levaquin, jabones antibacteriales en todos los manos. No tolere la vancomicina en la boca. Alimentamos estos seres. Son nuestros bebés que cuando crecen son organismos malignos mucho más valiosos. Por otra parte, Despierta, güey. Nada, güey.